Seán na rudaí atá ag tastalhairt. Buideal pláisteach falla, 2 lítir. Popper nó cárta. Sisúr. Tape inslúcháin. Puipa PVC le Eolaí. Píosa de faoibán rubber. Inis, grama taobháin den faoibán rubber den bhuideal mar seo. Fé tú tape a chur thimpeall chun na dtéanamh le chéile. Inis, chur an puipa PVC isteach sa taobh eile. Agus grama sin le tape chun má. Nuair tá sé sin le dintad, bé tú fácaí le rud a cíns cosú le seo. Inis chun corp an Roicéad dhéanamh. Fá píosa popper agus fill timpeall ar an puipa PVC mar seo. Cur coppla píosa tape ar agus bé tú fácaí le cro mar seo. Inis camuid na eitleí dhéanamh. Fá píosa popper agus gear chead a chaoineáil den fíosa popper. Nuair tá sé sin dintad, bé tú fácaí le chead a fíosa beag mar seo. Fá píosa tape eile agus grama iad seo de chorp an Roicéad. Nis tá an amán an srónaíana, gear cearcail amachchas píosa popper. An sin, gear líne isteach go dtí leor an píosa popper. Bé tú fácaí le seo. Fill an popper isteach chun cónaíana. Tin cón deas fáiscí le bór géire mar sin. Ceangail ar mhór corp an Roicéad é. Cur tape ar chun é a choineáil ann. Nuair tá na píosaí sin le curtha le chéile agat, bé tú fácaí le cro Roicéad mar sin. Inis ní lean ach a Roicéad a chur ar an puipa PVC, fáisce go crua ar an bhuideal, glúise an air amachchas an bhuideal, sós rí de puipa agus séad an Roicéad amach an taobh sin. Nis cáil Seán. Go dtí chéadú eile, bíad a Eolaí.